Bang, ayam lesu, lemas, ngorok, berak hijau. Suntik di konsep aja. Kalau suntik di konsep bagus, itu disuntik di konsep. Bang, ayam muda banyak bulu kapasnya. Gimana bang? Biar nafasnya bagus. Dikemin, jadi biar lemak di bulunya itu cepat hilang dikemin. Bang Antoni sekali-sekali ajak tanding di farm. Ya, boleh. Bang Antoni lesu. Udah. Bang, jangan lupa live besok. Oke. Lemes sekali kau bang, ya satu harian nih saya capek sekali ya. Ini karena aturannya hari ini saya nggak ke gelanggang, mau istirahat buat besok. Tapi karena kita tadi ditantangin ya kita dateng lah kemari. Kirain nggak berani pula. Ada niat tambah istri nggak bang? Nggak lah, udah satu aja. Satu aja udah cukup lah. Istri yang ini udah sayang kali sama saya. Jadi saya sayang juga sama istri saya yang ini. Satu aja udah cukup. Kabar janda-janda gimana bang? Waduh, hampir tiap malam, tiap siang, sore ada aja yang telepon nih. Oh iya, saya buat pengumuman buat para gadis janda. Saya ini udah ada istri saya pun dulunya banyak kali istri saya. Tapi sekarang udah satu. Saya nggak bakal berpaling hati sama istri saya yang lama ini. Ya. Aku begado udah selesai. Oke, nanti kita lanjut lagi. Yuk, cus. Assalamualaikum.